Европа кхело сацам бина, нагахь даймахкахь мухӀажирна кхерам белахь, хуьлийла иза къиза зуламхо, Евробертан пачхьалкхера цунна экстрадици ян мегар дац аьлла. Даханчу шинарин дийнахь Европа кхело тӀеэцна цу кепара сацам. ТховкӀелонах ваккхахь а, Евробертан низамашца цунна бакъо яла туьгуш дацахь а, Ӏалашъе еза мухӀажиран бакъо мигрантийн статусех Женеван конвенцино еллачу тароне хьаьжжина аьлла, хьесап дина Люксембургерчу суьдхоша. Иштта кхелан сацамо билгалдаккхарца, нагахь санна стаг шегарчу мухӀажир статусах ваьккхина велахь, я цунна иза елла яцахь, цунна ца кхочу мухӀажир статусо луш йолу бакъо. Байначу беттан тӀаьххьарчу деношкахь Москварчу Дмитровехь лаьцна гӀалгӀайн депутат Мамилов Закрин кӀант чохь вуьтуш сацам бина кхелахоша. Цхьа тамашийна хьийзара и суьдхо, адвокаташ бара цецбевлла цунах. Ас лелочу политикан гӀуллакхашца доьзна ду хӀара гӀуллакх ала тар ца ло со, амма шеконаш ма ю сан, аьлла лаьцначун дас. Депутата бахарехь, гӀишлош яран кампанехь болх беш, цуьнан кӀант Подмосковьехь веха дикка хан ю. Даим балхахь ву сан кӀант, со кхеташ вац цунах хӀун террорхо хир ву, аьлла депутата Мамиловс. Фортанга.орг хьостано дийцарехь, ГӀалгӀайчохь тӀаьххьарчу беттанашкахь хуьлучух шен чӀагӀо йолу позици гойтуш, ша мехкан куьйгалхочун реза ца хилар деллина дӀахоуьйтучу депутатех ву Мамилов Закри. Оцу юкъа Нохчийчуьрчу Хьалха-Мартан кӀоштан хьаннашкахь лаьттах доьллинчу герзан къайле яьстина полисхоша аьлла, информаци яржийна регионерчу тӀеман комендатурехь. Хетарехь, оцу кӀоштахь леллачу тӀемалойн хиллачух тера ду даьккхина герз. Хьулдинчу къайленехь карийна гранатомётан патармаш а, тротилан шашканаш а, куьйга лоьлхуьйтурш е компоненташ а, гранаташ а, иштта тӀеман кхиболу гӀирс аьлла дийцина тӀеман комендатуран векало. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.